Te gelle pola video gunot mui tomare hoi donge olode, ei video bot hoi donge olode Telegramottun game hele hele hengerinei tenga hamana sen. Te ei video bot degeyonge olode gicche gicche tenga peyong na no pang sen. Te je tengaun peyong sigun direct India tenga no pang, te sigun peyonge olode mui coin ijebe, mane cryptocurrency peyonge aide. Te je game-an heleyong sen, hoi donge olode mui tomare Dogs gurinei game-ano nangan elo. Se Dogs game-an helenei peyonge mui 5925 coin. Te sigun olode mui hi gocchong, ikko exchange-ot transfer gocchong. Exchange mane olode cryptocurrency-tun sigun gicche gicche tenga mane banei bunai ama account-ot transfer guri parede aide. Te cryptocurrency hole o je ek dagi bek bak manje je nang sunno obol cryptocurrency hare hoi. Te senottei tumiyo judi engerinei Telegramottun game hele hulai coin pode oi, te se coin-un hi gora puribo de? Bego first olode exchange-ot transfer gora puribo. Te exchange-ot transfer guri gurai sigun beja puribo goi di, beji bujai India tenga bana puribo de de. Te ibet mui 5925 coin hameyonge, sigun olode iye ibet sommondi. Te ibet degotte olode 25,925 coin agon. Te extra olode 20,000 mui ei exchange-ot transfer gurinei bonus ijebe peyonge aide. Te igun bekkun beji parim mui ikkunu. Te igun bejibar sele ikkunu bekkun judi bejonge oi 34.06 dollar pembe ikkunu. Te ei daman okte okte homibo, okte okte baribo, hitte cryptocurrency gunor fixed rate nei di, okte okte bare damanni, okte okte home. Ei segene segene bare degong, segene segene home de. Te senotte iye je game-an heleyong sen degeyonge mui Dogs gurinei, ibet degor Dogs, te ei coin-o nang olode Dog coin. Te Bitcoin do nang sunno obol, thik sedokke ibe olode Dog coin aide. Te Bitcoin-o do ikkunu ikko bejile prai 7 lakh ugure pai. Te ibe olode Dog coin-o nuo nuo launch oye hinette ikko sotta agede. Te ibeyo jeredi lare gurinei dam obo goi de aide. Te ibet mui tomare just degebatte hoi ikko gurinei beji degembe. Te muiyo daman bacche mikka barok barok gurinei, tar pore daman barile goi te bejim mui di bekkun de. Te ikkunu ei coin-un beji degangotte olode gicche gicche tumi bichot ja para, Telegram-ottun game helele engerinei tenga hamei parede sen. Te ikkunu ei coin-un hoi ikko beji degang, te beji bujai mui mo account-ot withdraw guri degang. Te ikkunu ei coin-un bechche mor hi gora puribo, je exchange-ot mo coin-un transfer gocchong sot somimbi. Te sot somi somai ibet trades guri lega agede sibe ugure sibim. Te ibet olode mui Binance-ot transfer gocchonge aide. Te Binance sibe olode ekko exchange. Te ikkunu ibet mui trade-o ugure sippungo. Te ibet select gocche agede olode Bitcoin USDT. Mane ibettun olode Bitcoin bejibong. Tar pore USDT pebong. USDT mane sibe US dollar aide. Te mui hono Bitcoin no bejongor oni. Te mui bejim olode Dog coin. Te ei video bo se sai olode tomar jen dokke je cryptocurrency de daksat beji pariba de. Te ibet mui mo Dog coin un beji degang ebar. Te sottun olode ibet hi gora puribo de amar BTC USDT lega agede sot sibibong. Te sot sibi subai mui je coin un peyong siguno nangan hi nange Dog coin. Engerine Dog coin search guribong. Hitte mui Dog coin sell gurim be. Te Dogs lekkong oi ebet ecche. Dogs oblique USDT. Mane Dog coin un bejim, tar pore USDT pembe, mane US dollar pembe. Tar pore US dollar pebai te sigun India tenga banem bodi de. Senotte mui iben select gorong. Te ekkunu ibet degor ibar select oye, iye Dogs oblique USDT guri lega age. Te ibet bego pajele de olode ibet buy bo ugure, te mui bejim hinette ibet sell o ugure dim be. Te sell o ugure didai, te ibet degor ibar ikko coin o dam iye edok, ikko Dog coin o dam. Te ibe olode nuo nuo launch oye hinette ekka sosta agede, lare guri baribo goi de aide daman. Te ibet hakkene barer hakkene homer oni. Te ekkunu mor jidukkun coin agon sigun bejili pembe olode iye 34.41 dollar. Te ibeyo hakke bare hakke home, ei rate ano onusare. Te ibettun mui olode bacche tembe ekka daman barok barok guri, te senotte bekkun no bejim, hoi ekko guri bejim bebana. Te ibe bejibatte gele hi gora puribo? Tenga songge abo ugure sibibong ibet. Te sibe ugure sibi subai olode iye ibet select oye. Te ibet select ona poredi, tar pore te ekkunu hudukkun Dog coin bejibar se, bejim mui, sigun ibet mari di pemboi. Te ibet olode limit lega agede, siyot olode ekkan limit ragana aide. Ibet hon damano onusare ami bejibong, se sibe judi sibidi oi ibet select oi jai oide. Te se bare aro ibet limit guri lega agede, siyot sibire aro ektal option agon. Te siyot sibile ibet ikko option agede olode market gurinei. Te se market-to judi select guri di oi, sokkene market-ot je rate-tan age, se rate-o onusare ibet Dog coin-o bejile tengaun pebode aide. Te ibet olode mui jiyen mone oi siyen select guri parim, hintu bej olode limit-tano ugure sibong mui. Limit-tano ugure sibi subai, te ibettun ibe select gorong. Iye jabo jokkene mane idu, ikko Dog coin-o dam edok obo, sokke mane beja jebode ai. Te ekkunu ibet hudukkun Dog coin mui mane bejibar sangor, siyot mari dim be. Te ibet olode Ibet ekkan sinno degotte, siyen olode India an nile bekkun select gora jebe ekka dokko eno. Iye select gora jeyon, mor jidukkun dokko en agon sigun ibe select gora jeyon. Te igun bejili pembe olode iye edok tenga. 34.48 dollar. Ei 34.48 dollar bo, te sibe India tenga di convert gurile hudukkun on digang mui tomare Google-ot. Iye ibet degor, ikkunu judi bekkun bejonge oi mui, edok tenga pembe ai de. Iye edok tenga. 2891 tenga pembe ai one. Te ibet just mui tomare degebatte bana hoyekko guri beji degem de. Ibet sibong, te ibettun mui bekkun no bejinei ibet bana ikkunu apatoto 5000 select guri sang. Ei 5000 select gurile olode 6 dollar pembe. Te 6 dollar point 6506, mane sigun pembe ai de. Te sigun India tenga di onde olode, siyeno degang. Iye degor, India tenga di 6.6505 dollar ole idukkun 557.70 tenga India tenga di. Te igun senotte ikkunu mui tomare beji digang, ebar tumi bichot jo para, gecche gecche mane Telegram-ottun game hele ulai coin beji bujai tenga hami parede sen. Te ibet ikkunu bejibar sele mui hi guri pembe ebar ibet sell dogs guri lega agede sibe ugure sibi pembe, iye ibe ugure. Te sell dogs ugure sibong. Te sell dogs ugure sibi subai, tar pore te order created guri lega hotte, te ibet go to setting toledi degor sibe ugure sibim. Te sibe ugure sibi subai ibettun ibet on gurim. Ibet on guri dibar hor. On gocchong. Te jokkene mane mui ibet select gocchonge. Edok judi mane price an oyodi oi, ikko coin o dam sokkene mo coin un beja jebakkoi de. Te ikkunu sigun beja gelak na no gelak ekka guri sei oibar. Sigun sadege olode wallet-ot jebong. Te wallet-ot je jai ikkunu USD dibo dibar, iye 6 dollar oyon de one. Te se 6 dollar bo ikkunu ami hi guri paribonge ebar? Direct ama account-ot withdraw guri paribonge. Te account-ot hengerine withdraw gorana siyen olode ecche video-bot mui tomare no degem, hitte ektal lamba obo. Te ibet olode mui just tomare degebar silunge hi gicche gicche mane Telegram-ottun game hele hula je coin-un pebong sigun beja jan na no jan. Te ibet mui ikkunu dekko beji degeyong, 6 dollar, 6.68 dollar mane peyonge ai de. Te se bare aro igun je coin-un bagi agon sigun bejile ejo song 27 dollar point 66 pembe. Te senotte aja gorong ibar bichok gela gicche gicche mane Telegram-ot game hele hulai je coin-un pebong sigun beji bujai tenga hami parede sen. Te ei je tengagun nahi mui US dollar-odi convert gocchong ba beji bujai peyong, sigun jokkene hunjuma guri igun bekkun bejim boi, sokkene mui onno video-t tomare transfer guri degem. Te aja gorong je bichot jeba mane ei tengagun withdraw guri paribo de sen de account-ot. Te mui tomare no degangotte olode ektal video bo lamba obo. Just mane degelunge gicche gicche mane igun coin-un beji bujai tenga pai na no pai one. Te obo ecche video bo endoge thum gorong, te aja gorong ecche video bo tomar gom lagilo. Te tomare judi engerine Telegram-ottun game hele hulai coin pei pai sigun bejibar dab oi de oi, beji bujai tenga hamibar dab oi de oi. Te tumi gelle hula video gun sei sai. Te se bare aro mui video je ektal banem aro hon game an helele ba hengeri helele mane tenga hami pariba. Sini mui tomare ebakke video gunot sigem. Te je je channel-o subscribe no goro senotte se video gun sebar porone ole channel-o subscribe guri rageyo. Te video bo judi like guri no do de oi, video bo ekka hamakkai guri like guri do. Te arekko nuo video loi jadi mane dege obar chesta gorim.